Kardom Nilimonjerong pipi pinibirta arjuponitha. Jangmi poni phai kre sirkep adap theang prin prile apor trekhacho jordam atumaphan motor ke patong ajok bangke thom adim aklong amat apran damnanglu lapen inut ahir ingtang rakpen arenga hu solo. Dongmukak police station lapen parokhwa outpost ke parlo denarong pen buthunga ji atowar adak samding bearong atung malom pangthek thek the amotor trekcho jordam atum aphan patong kang phit ajok bangke thom apran damnanglu. Kopai kelang no pen apran ke damnang atum denarong tongklok ahawar ni hang timung arong amekar karlitang biren ingti lapen karlitang sarthe timung lapen manai rong hang arong amekar karlitang lunse rong pilapen halapu ahir kang tangrak pen areng ahu keso manai rong hang arong amekar dhonsing teron atum pusi pangthek pon Bangsolam Dongmukak police station lapen parokhwa outpost police atum arjulong si adim alongan humri dam si halapu bangke thom apran ke dam joi abang phwa tomaphan postmortem aphan dipu medical college along ansi ponlo lapen halapu inut ahir kang tangrak abang phwa phan denarong medical along ansi sekelangji aphan ponlo News Desk Report KARBI ANGLONG News Lakhain Korapon Nilip constituency ke parlo apar tarapung tomon ke thepar pik ajok humkrehini hem kana hok Nilip ke parlo apar tarapung along jangmi poni phai krenar kep ajo por phai baji kebra achitem apor malom men tomon ke thepar pik ajok don krehini an hemri na hok ponlo Labangso hem kana hok abirta arjulong pen ferangke abitung atum adim aklong pale damsi ahok lardak alam the kachini japhan kisung ke phowek atum aphan ferangke karjo hut nangkache thandun atengke men tomon ke theke wang amat nilitum ahem tomon pon laplo lapen an kachotun chodang aphule langkacho sok aphule anta baplerler amat chotun chodang mowedatlo lapen ke jopang thangta putartar si osomar pen totprong lo lapen ningkan isi ke choji aphan asok anta cham etlo pusi nangche thandun Lapen bari kove anta penang an jinglok laplo puta nang chethandun Lasi KARBI ANGLONG Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen tim KARBI ANGLONG aphan choning rilo nilitum aphan nang rabvek tha lapen bukajan MLA ake hai Dr. Numol Mumin aphanta choning riponlu lapen lapu ronga sarpen sitami pherangke athengno nangke thandona tengke kisungke phowek atumke habit aphelangsi kachidip kiduk thektik lapen perian da penang anke tomon pon laplo lasi prabjin pen nilip MSC pobitro rong pe phan choning rilo inglong arada phan ingjin sora nang rabvek tha puta rong asar pen choning ripon Tarpung Bendor Singh Tokbi KARBI ANGLONG News তাতো ঘৰণী বতা নিচিনা হৈছে আৰু ধুমুহা জোৰকে দিছে একেবাৰে মোৰ ঘৰটো ফালৰ চালটো একেবাৰে নিলে আচ্ছা বস্তু কিবা আপোনাৰ নষ্ট কৰা আছে নেকি এটা নষ্ট কৰা মানে ঘৰ বাহিনী যিখিনি বস্তু যিমান আছে সব বৰষুণ তিতি মানে বস্তু চাউল ধান এইবিলাক বস্তু নষ্ট হৈছে আচ্ছা আপোনাৰ মোৰ মতে মানে ইহঁতে অতি সোনকালে আমাক সহায় দিব লাগে নে আমাক অকল মোৰ ঘৰ নহয় সব গাঁৱৰ ফালৰ বহুতখিনি ঘৰ মানে নষ্ট হৈছে সেইবিলাক কাৰণে ক্ষতিপূৰণ অকমান মানে আপোনাৰ এতিয়া যিটো ইলেকশ্যন সময় হৈ আছে গতিকে অতি সোনকালে আমাক সহায় দিলে Jangmi poni phai krenar kep arni Mohamaya MCC lapen korkanthi MCC atum chepatir piponsi longkam teron auditorium hall along Congress ai atum pen cherok tok amai kedengpon XEM Bidya Singh rong pipensi bangso amai chepahem phuponlu Mohamaya MCC lapen korkanthi MCC Congress cherok tok amai along BJP APHLC lapen ASDC bangplikep sose abang photum Congress along chepa ogdun Ex-Head Minister Som Ronghang, KARBI ANGLONG District Congress Committee President Mohamaya pen korkanthi arat atum aphan than pachini ponlo BJP government atum ke KARBI ANGLONG Autonomous Council along nang charidiat pen kopilo kemanke KARBI ANGLONG Autonomous Council CEM EM MSC atum ke radya aphanle keklem pikali CEM EM MSC atum si contractor cheman lapen BJP atum ke CEM konat makedam aphitsi dun toipo Sarpi maratum ni kepen bengalong arjab dundet aphit ansi orunodoy atangka longji lahai ke rat atum aphan BJP atum aduk kanghoi kali mapusi arjupon
Lapen karbi arad atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council CM EM MSC atum towar melang kasilam ijiatangka 100% pen 20% ansi kam claim chot 80% anke BJP atum chopang limdet iti. Lapen karbi arad atum ke BJP aphan vote jok pa me pen pahai pa me aphet arad atum aphan BJP atum adukang hoilok lok chidin so me anpin. Karbi Anglong Autonomous Council CM EM MSC atum ke BJP government along chejordun thailo. Karbi Anglong Autonomous Council along ke ajatta avelo. Lapen Dipu town awai kang along 2 kilometer an towar kasilam chotong development loma. Lapen Dongkamukam town along 1 kilometer an towar kapa me chotong Karbi Anglong kaching thor loma. Lapen Dipu town along kasilam atowar ECC atowar along ta bil phongni phongthom ulai aret BJP atum kachoma thapusi ex head minister Sumrong hangpen Mohamaya constituency lapen Korkanthi constituency arat atum aphan thanpachini pon. Hawar ke hat ben Sivoram Kro, Karbi Anglong News. Alapen Korkanthi MSC constituency, Mandal Congress Committee joined the Padu Swamela. And ke join the Nabamake, Padu even Bank Picket, so set now. A check number one, and she didn't enter Bank compare a port and all that Bank Pine Bank Pony and Bank Picket. BJP, ASGC, katen APHLC kena bangi na kapag. Chok chepik lo, ate Karbi Anglong Autonomous Council andar pujo fisisa longle amalli ke Karbi atum no ba non Karbi atum no aprangmen ke do wet hakuku pen ke do district longle aku pen ke do munitum pan ko ke tong tui confident ni aku lo lapen people si alang litum kapre kamen haptum long pop la ban la chini nang kau ate la hai kachong thui pon lo rara to mana chong thui pon lo lapen atangka ta kadulong ateng ma ke ko anama porlen atangka la national highway department atum pen PPT ke mangateng penta ipon pede to sia dulong ahokalam kuda medlo pulutang te lason le keklem ahok pulutang te labagi chok chipik hanggang la kasila pusona saya mang ding kompeten ding te sang ke thang na ta he nilitum ke pachini dunyi ko nilitum congress a party office alam party office he mano nilitum ke mang alam tapen lahoi ke pachini dunyi pusi nilitum matha nasi nilitum ke matha bang ke Karbi Anglong kadu ke association puna party puna celang rapet pen ke kroy alam people si nonton na implement pipirekma article 244 abang so na implement people si na implement people piderma autonomous state within the state of Assam pula so amang people si na pipirekma asi nang pinang po create korida prangra pula so alam pen lo la pen la bang so autonomous state alam tet na galilo la price hike alam ta Samilangso Sports Association atum chepater piponsi Karlitang Memorial Ru Samson Singh ingti amenpen football ke pathu under 13 lapen under 16 academy football tournament pangchengpon bangso ke pathu pangchengpon pe aprang Karlitang Memorial Ru Samson Singh ingti aphan kachikimo sai dengpon lapen bangso ke pathu ke pangcheng ke pathu pon atera natum lake under 13 Dokmoka Morning Star Academy lapen under 13 Samilangso Sport Academy atum angbongsi pathu ponlu ke pathubom under 13 Samilangso Sports Academy atum ke thek muchot ajok gold trip and under 13 Dokmoka Morning Eastern Academy aphan parem pondetlo Samilangso pen longbamon ingti Karbi Anglong News